Konfeshon Anónimo ta presentá. Mi ta na estado di e ruman hòmber di mi kasá, kual ta bai ta e futuro padrino di nos yu tambe. Hey guys, bon bini bek na bo kanal preferí. Mi ta excited pa kompartí e episodio di awe ku boso. Promé ku mi kuminsá ku e historia mi kier informá ku e episodio aki ta un kontinuashon di episodio diestres. Mi ta pone e link di episodio diestres den deskripshon i den pantaya tambe mi ta pone un potrèt di e episodio. Pero Ta importante pa si bo no a wak episodio diestres pa bo bai wak episodio diestres ya bo por komprondé e episodio aki mas mihó. I si bo a wak kapítulo diestres kaba, kisas no ta mal idea pa bo bolbe bai wak e debí ku ta un episodio ku nos a publiká for di dos luna pasá si mi no ta kibuká. Dus kisas bo no ta kòrda tur tur kos ku a pasa. Dus kisas bolbe bai wak e atrobe pa bo por Komprondé e episodio aki mas mihó no ta mal idea. Pasobra si no e chèns ta eksistí ku bo ta keda kiko ta pasando, kiko Anonim ta kontando aki. Dus bai wak episodio diestres i mi ta warda bo den e episodio aki. Ya sinku luna a pasa for di e último biaha ku mi a desahogá mi mes aña pasá. Si mi a kere ku na tres luna di estado mi tabata den un limbo, awor aki ku mi tin ocho luna, mi ta sinti mi den fièrnu mes mes. Mi barika ta grandi, e baby ta move tur ora i kada bes ku e dal un skòp, mi ta puntra mi mes, ken lo bo bai parse? Mi no sa ni kon mi a logra yega asina leu sin ku mi kurpa a kolapsá dor di tantu strès, miedu i tenshon. Maske mi tabata morto di miedu, mi no por a stòp di hasi loke mi tabata hasi. Durante tur e lunanan aki, ami ku Brian a sigui tin enkuentro íntimo den skondí ku otro. E deseo ku mi ta sinti p'e ta parse manera un maldishon. Mas mi barika ta krese, mas Brian ta buska mi i mas débil mi ta bira dilanti dje. Mi sa ku mi ta robes i ku mi mester a stòp e enkuentronan ku Brian, pero tabata hopi difísil. Mi kurpa ainda ta pidi pa esun di Brian i ounke kisas e por zona manera un esküs, paso ta algu ku ainda mi mes tabata ke pa sigui pasa, e miedu di Brian tambe tur dia ta hunga un ròl di kual ta pone mi tin miedu di bis'é ku mi no ke tin intimidat kuné mas. Paso mi sa ku e lo ta kapas di bisa e bèrdat si mi mester ninga di drumi kuné. Dor di aksedé na su deseonan, mi ta sinti ku mi por tin'é bou di kòntròl. Mi no ta tribi di bis'é nò pasobra mi tin miedu ku e lo bisa Kevin tur kos. E kombinashon di mi gana i mi miedu di Brian tabata pone mi hasi kosnan ku mi mes no por kere kon leu mi a laga e kos aki yega. Tabatin bianan ku Kevin tabata pega soño den kamber i mi tabata snik sali pa topa Brian den outo òf den su apartament. E adrenalina di e traishon i e echo ku Brian sa ku ta su sanger ta krese den mi paden ta hasi Brian bira mas brutu i mas opseshoná ku mi. Mi ta biba den un mentira dòbel. Mi ta hunga e kasá perfekto pa Kevin miéntras mi ta entregá mi kurpa na Brian ketu bai. Pero e kos no a keda entre nos tres so. Mi suegronan, ku semper tabata masha atento, a kuminsá ripará ku e dinámika den nos kas a kambia. Un dia ku mi i Kevin a bai bishitá mi suegronan, mi suegra a puntra mi un dia den kushina ora Kevin no tabata den área lo siguiente. E di ku mi, Mi yu, mi ta haña Brian un poko straño. E no ta bishitá nos asina tantu mas manera ántes. Ma kasi semper ku mi bèl Kevin, Brian ta serka boso na kas ei. E no ta kousa boso molèster? Mi a sinti kon mi kara a bira friu. Mi a bisa ku eigenlijk no i ku mi ta haña great kon uní nan dos ta komo ruman. I mi a bisa tambe ku kisas nan ke rekuperá e tempu pèrdí komo ruman. Debí ku nan a pasa algun tempu separá ora Kevin a bai studia den eksterior keseinan. Mi suegra a konsedí ku mi, pero mi a mira den su wowonan ku e no a keda manera mashá konvensí. E presensia di Brian den mi bida ta asina visto ku asta mi suegronan ta sinti ku e tio padrino ta tumando su ròl demasiado na serio. Kevin, den su inosensia, a habri porta di nos kas kompletamente pa su ruman, paso ta famia, pero bo ta verwagt ku e persona sa unda su límite ta. Brian naturalmente no tabata sa kua ta su límite. El a tuma e pèrmit di Kevin pa bishitá nos na kas tene ku dos man i ku asta pia. Brian ta bin kasi tur dia serka ami ku Kevin na kas, diske pa yuda nos. Mi tin ku karga ku e tortura di mira Brian mishi ku e kosnan di e baby i tambe yuda drecha kamber di e baby. A yega asina leu ku Kevin a yega na un punto ku el a spreek Brian aan pasobra e tabata haña ku Brian tabata demasiado envolví. El a bis'é, Mi ruman, mi ta apresiá tur kos ku bo ta hasi pa nos den e etapa nobo ku nos ta aki, pero bo a tuma e ròl di tio i padrino hopi serio mes. Bo ke ta den tur kos, te den e detayenan ku segun ami ta toka ami i mi kasá so. Kevin a bis'é ku un smile. Hey, si bo a yega te aki nana di e video, mi kier a invita bo pa kòrda like, share i subscribe. Danki! Ma Brian a djis mira ku un frialdat i a bis'é, Mi ke perkurá pa komo tio padrino ku mi ta, ku e yu aki nunka lo no tin falta di nèt nèt nada. Ami sí a komprondé e menasa tras di e palabranan ei. Brian tabata markando su teritorio dilanti mi mes kasá. Asina e deskaro di Brian a kuminsá bira mas atreví i agresivo. Un anochi, ora Kevin tabata sunchi mi i brasá mi mi barika, Brian a dal su glas di biña abou, supuestamente aksidentalmente, i a bisa nos na un bos un poko haltu, Mi ruman, basta ku e romantisismo ei. Bo no ta mira ku bo ta kousando bo muhé un agobio? Kevin a keda paralisá, mirando su ruman ku un konfushon enorme. Brian su yalusí tabata birando asina bisto ku Kevin a kuminsá puntra mi si mi ta kere ku Brian tin un problema mental. Mi mester a sinta einan i gaña mi kasá bisando ku Brian simplemente ta emoshoná pa e responsabilidat di ser padrino, mientrastantu Brian tabata manda mi mensahe bou di mesa bisando, Mi no por soportá di mir'é mishi ku loke ta di mi. A keda asina i mas tempu a pasa. Mientrastantu Kevin tabata kumpra kosnan básiko pa nos beibi, Brian a bini un anochi ku un regalo ku a laga mi kurpa bira friu. Un kadena di oro ku un medaya di oro tambe i un un bòn di joyeria pa bai laga graba nòmber i fecha di nansementu dje beibi riba e medaya despues. Kevin a keda asombrá. Kevin a bis'é, Ruman, esaki sí ta dimas. Un regalo asina i mi ta kere ta ami komo tata mester regalá e yu. Ma Brian a bisa, No ta nada, paso komo tio padrino tambe mi tambe por. Brian, sin kita su bista for di mi wowonan, a bira kontest'é despues ku e yu aki ta meresé lo mehor i mi ke pa semper e karga algu di mi huntu kuné. E kos no a keda einan, na e regalamentu di kadena ku medaya ku kos. Brian a disidí di kumpra e mesun baby monitor ku nos tabata tin planiá, pero el a kumpr'é ku un kamara èkstra ku ta konektá direktamente na su propio telefòn. El a bisa, Mi ke ta pendiente di mi iha, subrino tur mardugá. El a bisa Kevin. Mi a keda paralisá. Brian ke tin un bista den nos kamber i den kamber di e baby 24 ora pa dia. Mi ta sinti ku mi ta biba den un prizòn transparente kaminda mi amante ta e guardia. Esei sí mi no por a aseptá. Mi a lanta mesora i mi a bis'é, Nos no ta aseptá esei. Mi ta apresiá e regalo, pero nos no ta bai aseptá e èkstra kámara ei. Loke ta pasa den nos kas ta nos privasidat. M'a mira kon Brian su wowonan a bira sukú. Pero no a keda nada mas di aseptá mi kondishon. Kevin tambe a apoyá mi i a brisa Brian ku esei ta un poko fuera di lugá. Temporada mi tabata tin seis luna na estado, Kevin mester a bai traha pa dos dia den un otro siudat. Pa no lanta sospecho, Brian a kuminsá ta bisa Kevin ku e ta pasa wak mi drechi na kas wak si tur kos ta oke. Loke Kevin no sa ta ku e bishitanan ei tin un traishon di mas baho nan tras i ku e bishitanan tambe ta tuma lugá den oranan no normal. Un mardugá Brian a presentá na kas. El a drenta den nos kamber, e kamber kaminda ami i su ruman ta drumi. I sin bisa un palabra el a drenta bou di e lakennan. Mi tabata sa ku mi mester a kore kuné, ma e miedu ku e por a hasi un eskándalo i e deseo inresistibel ku mi tabata sinti p'e n'e momento ei a pone mi keda ketu. Nos tabata tin e enkuentro di mas riskante di nos bida den e mesun kama ei. Mientrastantu, mi tabata mira e potrèt di mi kasamentu ku Kevin riba e knagkasje. I mi tabata sinti e baby move masha fuerte mes den mi barika. Asina hopi otro kos mas tambe a pasa. Pero di loke nan a pasa tabata e pesadia aki ku mi tabata biba tambe entre e deseonan di ami ku Kevin i esun di Brian. Ami ku Kevin nos no ke sa sekso di e yu. Nos ke pa ta sorpresa. Miéntras ku Brian tabata keda preshoná mi for di trempan pa nos bai hasi tèst pa e sa sekso di e yu. Pero mi a para firme i mi a bis'é ku mi no ke sa nada te ora e yu nase. E bèrdat ta ku mi tin un pániko mortal. Mi tin miedu ku si mi sa ku ta un yu hòmber lo mi mira e kara di Brian mas kla ainda. P'esei nos baby shower tabata neutral, un fiesta bunita, ma pa ami e tabata un teatro di hipokresia. Miéntras tantu famia tabata selebrá, Brian tabata wak mi fo'i leu. Su mirada tabata bisando mi konstantemente, Gosa awor, pasobra e yu ei t'esun ku ta bai kaba ku bo matrimonio. Tabatin mas pesadia ku Brian aparte di e kuenta di sekso di e baby. E deskaro di Brian gewoon no tin limite i mi sa ku ta ami tin falta den e kos aki, pero no por drai oloshi bek. Un bia durante un sena di famia, Brian a sugerí ku si e yu resultá di ta un mucha hòmber pa nos yam'é Brian, meskos kuné. Kevin i sobrá famia a keda asombrá pensando manera ku ta algu inusual. Mi suegra a bira bisa Brian ku e ta pasando límite paso e nòmber ta nos komo mayor mester skohe esei. Brian a hari un harí falsu i a bisa ku e tabata djis un wega pero ami sí sa ku e tabata papiando ful serio i ku tardi òf trempan e lo bin bèk riba e kos ei di kuenti yama e yu Brian. Pero e momento di mas shòk tabata despues di komementu. Mi tabata mi so den kushina i Brian a aserká mi i a eksigí mi den sekreto ku e ke ta den e kamber di parto. El a susurá den mi orea bisando ku mi no ta bai sinta den sala di espera manera kualke famia. Ta mi sanger ta nasiendo i mi ke ta presente ora e habri su wowonan. Mi a keda den un shòk, pero mi a logra respondé sí ku apsolutamente ku nò. El a respondé mi ku nos ta ban wak. Mi tin un miedu ku e lo ta kapas di hasié di bèrdat. Mas tempu a pasa i pa promé biaha mi a mira un duda den wowo di Kevin. Tabata un atardi ku nos a organisá un barbecue na kas di mi suegronan. Nan tin pisina na nan kas. Brian tambe tabata tei. Awèl Brian a bai tualèt. E tabata lomba sunú. Ora el a sali for di tualèt, mi a keda mir'é pa un sekònde di mas. Un mirada ku tabatin demasiado historia aden. Kevin a nota esei i despues ora nos tabata nos so, el a puntra mi masha serio, Amor, mi ta sinti un tenshon straño entre abo ku Brian. El a hasi bo algu? El a inrespetá bo? Mi a sinti kon mi kurpa a kuminsá tembla i mi mester a inventá e mantira di mas grandi. Mi a bisa Kevin ku mi tin miedu ku Brian ta birando obsès ku e baby i esei ta pone mi sinti mi inkomodo. Mi a traishoná Brian pa salba mi mes, ma mi sa ku Brian lo haña sa i e lo buska revenge. Mi a supliká Kevin pa e no bisa nada na su ruman. Kevin a bisa mi ku pa mi trankilidat e lo no hasié, pero e lo buska un forma sí pa kontrolá Brian. Mi ta serka di duna lus i mi no sa si e promé kos ku mi yu lo skucha ta e gritu di doló di Kevin òf e harí di viktoria di Brian. Mi ta biba den un tenshon tur dia, ku e miedu ku ora e beibi nase e parse Brian asina tantu ku niun mentira lo por skonde e bèrdat mas. Eseinan tabata e updatenan ku mi kier a kompartí, pero mi sa ku sin tabata Mi bedoeling, hopi di boso a bira parti di mi pesadia, e echo ku mi a laga nos bisa involukrá boso den e drama aki na un momento ku mi tabata ke djis desogá mi mes, a duna mi tòg e push pa trese e update aki di kon a para ku mi. Apesar di tur kos, m'a haña tòg basta komentario di apoyo den e pida ku mi a konta aña pasá. Aunke boso lo no kere, nan a yuda mi sinti mi tòg bon den algun momentu. Esei tambe a animá mi mas pa trese e update aki. Mi sa ku e update ku mi a kaba di trese aki a bolbe laga kuriosidat, pero mi tabata ke kompartié promé ku mi baby nase, paso ora e nase mi no sa ki tur lo bai pasa ku mi i ku lo mi tin forsa pa konta tur kos. Mi no ke direktamente primintí nada tokante un terser update, paso mi tin hopi miedu i strès i tambe mi ta un mama primerisa dus ta hopi kos riba otro. Pero djei mes mi ke laga boso sa ku mi tin boso den mente i ku ta komprondé ku boso lo ke sa kon a para despues di nasementu di mi baby. Lo mi hasi mi bes pa laga sa maske ta algu di mi. Si bo gusta drama real na Papiamentu aboná awor i bira parti di nos komunidat. Manda bo historia anónimamente esaki ta bo safe space. Nos no ta husga, nos ta nara so. Konfeshon anónimo, e link ta den bio. Mi ta duna bo e bos, mun ta duna bo oido.